Бүгін күлкі һәм шайару күні. Шоңайдан көңілі һәм сәнскелі журнал вәкілдері менен әңгіме тәқдим итәбез. Хәнәк журналының баш мұхарири Илгиз Ишбулатов һәм журналдың яуаплы сәркәтиве Башқұртстанның атқаданған матбуғат һәм киң мәгълүмат хезмәткәре Башқұртстанның Язгычлар берлеге ағзаһы Марат Әминевті сәлемләбез. Хәйрле иртә. Хәйрлердә һаумыгыз һәм ошо уңайдан үдегездин тормышта 1 апрель менән бәйле берәй кызыклы хәл һөйләп ебәрегез. Менә бүген генә лә кызыклы хәл, чөнки сәнски тотып, һәнәк тотып килгәндер. Әллә без дә сәнсергә уйланалар инде. Бәлки. Әлбәттә, менә һәнәк турында һүз барганда инде без 99 еллык үзенең ел язмаһы булган журналда күз алдында китерәбез. Киләһе елга 23 елда һәнәккә 100 ел тула, Алла бирһә. Һәм бuna хәзер бит инде газет журнал алдыручылар аны кызганычка каршы елдан ел кәми тәк дөресрәк булыр. Шуңа күрә һәнәк сыгамы ул дигән хәбәрләр һүзләр дәштерергә туры килә. Һәм менә укучыларыбызны гашуны белдергә тиешбез. Һәнәк сыга һәм бүгенге көндә ул менә ошо елның башыннан баш мөхәррир итеп Илгиз Ишбулатов дигән исемле инде һәйбәт шәп шагыйрь тәгаенләнде. Һәм менә бер һәнәктегә яңа көс, яңа һулыш менән сыгарга ынтылып ятабыз бүгенге көндә. Марат рәхмәт, матур итеп мине таныштырдыгыз. Үземнең шәплегемде менә сәламгә килгәс белеп калдым. Белмәдем. Рәхмәт. Менә һезнең һорауыгызга килгәндә, безнең тормышта кызык хәлләр шул тиклем күп бит инде. 1 апрель менән бәйле бер кызык хәлдә һөйләп үтәм. Гомумән кемдәрдә алдайдар. Теге тормыштан ниндәйдер бер нәмә үзләренә кирәкле бер нәмә көткән кешеләр тизрәк алдана бит инде. Мен дә моғайын шулайрак кешемендер. Студент сақта нинде көнікән білмәгәнімдә йөріп атам, эш буенча Өфөгә килгәнем. Шуннан миңа шылтырата инде бер кызыкай. Мин Өфөгә килергә тиеш идем. Апрельдең нисәһәдер көнендә Өфөгә килергә тиеш идем, берәү шылтырата. Һаумыгыз, был Илгиз вәкил улы мати. Мин әйтәм бит инде. Һеҙҙе шундай көндә Өфөлә сәлам тапшыруына саҡырабыҙ тигәйнек дейенде. Шунан һуң мен ярай нисәгә килергә тием бит инде. Шундай ваҡытта тип бит инде. Шунан бик матур итеп етди итеп һөйләштем дә, ҡыуандым инде. Ҡыуаныуымды эстә тоттом. Әммә теге көнө килеп бөткәс, йүгереп килеп иттем инде. Килеп иттем дә, ул мәлдә әле сәләмдең ҡаһирҙа икәнен дә белмәйем. Теге ГТРК, ВГТРК яғына барып мендім дә, теге ҡыҙҡай миңә шулай тип әйткәйне. ВГТРК аны тегендей телецентр яғын, Салауат һәйкәленә ҡарап торған шул яҡтараҡ булған ҙур мөһабәт бинаға инәһегеҙ дә, шунда мине һорайығыҙ тип инде. Исемен дә яҙып алып ҡалдым. Шунан ингәйнем, онда хаҡ хеҙмәте бар бит инде, хаҡ хеҙмәтенән һорайым. Мин мына Илгиз Ишбулатов булам, Сибайҙан килдем тием бит инде, Сибайҙа уҡығас. Мине сәләм тапшыруына саҡырҙылар, индерегеҙ әле тием бит. Шунан теге ағай, мына белмәйем, ни тиенде, был бинала түгелдер ул тей. Шунан кем саҡырҙы һуң тей. Шундай ҡыҙыҡай тинемдә нидән исеплектән ҡарайҙар таба алмайҙар бит инде. Шунан телефондан бер бүлеккә шылтыратып ҡаранымда, ондай ҡыҙыҡай юҡ тиҙер. Шунан аптырап сыҡтым да, ул ваҡиға онотолдо. Ҡайтып киттем Сибайға. Шунан бер нисә ай үткәс, миңә бер таныш ҡыҙыҡай яҙып ебәрҙе. Һин теге мәлдә телецентрға бардыңмы? Мин бардым тием. Ул 1 апрель шаяртыуы ине тибит инде. Бына бит ҡыҙғаныс хәл. Әммә бүген без һеҙҙе бер ҙә шаяртманыҡ, мына беҙ тура эфирҙа әңгәмәләшеп ултырабыҙ һәм әңгәмәне дауам итеп, Марат ағай, һеҙ 3 китап авторы, сатира һәм юмор өлкәһенән ошо дуҫлыҡ нисек башланды һәм бүгенге юморҙы сатира тип әйтергә буламы? Бүгенге юмор һеҙгә оҡшаймы? Әлбәттә, һәр замандың үҙ юморы, үҙ сатираһы була.
заман үзгәрү менән юмор да үзгәрә, әмма менә башкорт юморына килгәндә, безнең юмор бераз сакна аерылып тора дип әйтер идем. Чөнки ул безнең халкыбызның холкы кебек, безнең юмор әдәплерәк һәм бына әйтәйек, рус көләмәсләрендә кайна кешенән көлү, аны ничектер кияү менән кайна арасындагы дошманлык сагыла бит инде. Бездә ондай көләмәсләр бөтенләй юк, әйтәйек. Чөнки без ничектер әйтәйек, мин үземнең мәсәлән кайнамда бик ярата торган идем. Шул хәтле хөрмәт итеп бер-беребезгә шундай мөнәсәбәттә яшәнек. Әгәр дә юмористкаларга килгәндә инде, был бит теге һәрбер художестволы әсәрнең төп максаты ул образды асу бит инде. Бuna кыска гына әсәрдә кинаяша төрле кыска гына тапкыр образдар аша инде тапкыр теге характеристика менән шул кешенең образын асырга кирәк һәм киная менән үзеңнең теләгәнеңне җиткерергә кирәк бит инде. Шуңа күрә юмор язу еңел түгелдер дип уйлыйм, әмма кызганычка бәхеткә күрә безнең юмор язучылар аны бер дә кәмемәй, улар бар. Һәм улар ярдәмендә без һәнәк журналын сыгаруды дәвам итәбез. Һәм шулай ук безнең бәйләнеш тәсилләрендә 16 меңдән ашу дустыбыз бар. Һәм менә телевизор караучыларда онда даими рәвештә кушылырга һәм үзегезнең мәлектәрегезне төрле формала катнашуыгызны һорайбыз. Сезне көтәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, һеҙгә килгәнегез өчен һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙҙе тагын 1 апрель менән котлайбыҙ. Һәм беҙҙең менән Һәнәк журналының баш мөхәррире Илгиз Ишбулатов булды һәм Һәнәк журналының яуаплы сәркәтибе Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре Марат Әминев булды.